Hi, my name is Matthew Goss. I'm the chairman of the Friends of Bridgend Youth Music. I'm here today to try and protect music in Wales, in the schools, to try and protect the budget that allows kids to have the opportunity to learn music so that we can protect our heritage here in Wales. Helo, Catherine Jones ydw i. Rwy yma gyda grŵp Cyflwyniad Cerddoriaeth Ieuenctid Sir Pen y Bont i sicrhau dyfodol cerddoriaeth ieuenctid yng Nghymru. Rwy'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n meddwl bod arian yn cael ei neilltuo ar gyfer dyfodol dysgu cerddoriaeth trwy'r ysgolion yng Nghymru. Mae cerddoriaeth yn dod ym manteision a helpu cyflawni potensial plant a rwy'n meddwl bod eisiau sicrhau dyfodol i gerddoriaeth yng Nghymru.